ngerageje kwishura kuri ico kibazo canyu. Igihugu kigizwe novuga nti n'imice par rapport ico bita découpage administratif. Hariho urwego rw'intara, urwego rw'amakomine, urwego rw'amazone n'urwego rw'imitumba canke amakati. Nico. Hanyuma rero imigambi yose ikorwa izifatiye cane kuri ivyo tuvuze. Nimba leta ikirategura imigambi ikawutegurira ku mutumba witwa umwe mu mitumba igize igihugu, murumva yuko ari imigambi ikirakorwa urwego rw'igihugu, muga n'urwego rw'intara, n'urwego rw'ikomine, n'urwego rw'umutumba, n'urwego rwa zone, n'urwego rw'umutumba. Rero kuri ico nababwiye yuko mu gutegura integuro kuri vyerekeye budget programme bafatira ku ntambamyi abantu bafise. Rero kubera abaduserukira ntitwogenda twese ko turi ngaha ngo tuje gushikiza ibiduhanze, twaratoye inzego abo bita abashinga amateka n'abakenguza amateka, baraheza bagashikiriza ibihanza abene gihugu. Rero mu gufasha urwego rw'intara dufatiye ko bazovuga bati bariko barakorera muri komine nka Gitega na komine Bugendana na komine moyo hirya Bukirasazi n'iyindi. Rero novuga nti amafaranga ya leta ubwa mbere akora bacishije mu bushikiranganje ico bita le secteur ministère sectoriel. Nimba ari uburimyi bagomba gufasha intara bazocisha mu bushikiranganje bujerwe ivy'uburimyi n'ubworozi. Nimba ari mabarabara bazocisha mu bushikiranganje bujejwe ivy'amabarabara. Nimba ari ivy'amasoko ntanga nguvu bazocisha mu bushikiranganje bujejwe ivyo. Rero buraheza kugira ico bita planification pluriannuelle. Mu myaka nk'itanu batizokora iki, mu myaka 5 bagaheza bakaza bati mu mwaka tuzogera turakora iki n'iki kugira ngo dushobore gukura mu ngorane bamwe bari ku mutumba munaka, komine naka, zone naka, intara naka. Rero novuga nti kuri intumbero shasha abashinga amateka bodufasha kugira ngo bashikirize cane ibihanza abene gihugu muri rusange, kugira ngo bimwe twavuga bya priorité budgétaire, priorisation bahere mu bihanze cane abene gihugu. Nk'ubu dufate ibihanze komine Bukirasazi, sivyo bihanze komine Nyarusange, niko ndavuga mu makomine yo muri Gitega kugira ngo kubera ariho muturi. Rero bategeza kuraba Nyarusange ishobora kuba ifise amazi ugasanga Gishubi ibuza amatara nayo ifise amazi. Rero no kubanza kuraba izo ngorane nico bita priorité ivyo zimbere. Rero novuga nti kuri intunganyo shasha ya budget programme izofasha kugira ngo bashobore kumenya ibihanza abantu, hanyuma babishire muco bita découpage annuel, bagishire a moyen terme, babishire à long terme. Bavuga ati mu myaka nka 10 ufatiye muri vision barerekana ingene bifuza mu mwaka wa 2040 ingene kizoba kimeze 2060 ingene kizoba kimeze. Rero ico nibaza yuko ubwa mbere novuga nti no ntunganyi zoje kudufasha ubwa mbere kumenya ibihanze igihugu muri rusange. Itandukaniro ririho cyane kuko ubwa mbere komine iri mu entité décentralisée, irafise ico bita conseil communal, irafise le budget annuel iba voté par le conseil communal, hanyuma ikaba exécuté ku rwego w'ikomine. Rero nibaza yuko ubu bivanye n'ubushikiranganje bakukira amakomine hariho ibizokorwa kugira ngo amakomine ashobore gutera imbere. Ndabaha akarorero, haraheze imyaka igihe havuka Phonique, ndiko nibagira umwaka mugabo urabona ko Phonique amafaranga ya leta yaca muri Phonique kugira ashobore gufasha hashobore kuba ama infrastructure communale. Rero nibaza yuko muri budget programme bamaze kumenya ibihanze amakomine, leta irashobora kwapuya ifatiye kuri bimwe bihanze abavuka komine canke aba mu komine kugira ngo bashobore gukuraho za ngorane ziriho. Rero novuga nti itandukaniro rya komine n'intara nuko komine yoyo ifise budget iri voté par le conseil communal, hanyuma irafise n'inzego zo gushira mu ngiro ivyasabwe n'abene gihugu par rapport ico nise budget participatif.
kubera budget participative abantu bategereza guterera ivyo bifuza bizoja muri bya twise PCDS. Rero gushaka kuri PCDS ishobora gufasha muri budget programme hazobamwo appui y'amakomine kugira ngo barabe yuko ashobora gushika kwihangiro abayihaye ivyo za performance. Rero novuga nti amakomine dufatiye ku ntunganyo shasha yaragabanutse. Yaragabanutse. Muga amazone murabona yuko asa nk'ayaduze gato. Intara zaragabanutse. Iyo découpage administratif irashobora gufasha mu gutunganya ingena amafaranga y'igihugu akora becishije mu makomine kwa makomine ubu yabaye make mugabo acafasha mu byo novuga nti mu itunganywa ry'amafaranga komine ishobora gukoresha mugabo ashobora kuba nakwiye n'amafaranga y'igihugu. Burya iyi ntunganyo shasha novuga nti yo kwerekana ibikorwa byokorwa byihuta kugira ngo abantu bashobore kuva mu ngorane barimo baja mu buzima bwiza no kuvuga nti bava mu byari bibahanze bashobora kurondera ingene haba amelioration de leur vie. Amakomine kare murabona yuko itigiri cyari hejuru mugabo uko amakomine agabanuka sinovuga yuko bica bihindura ingene uburyo bwahora bukoreshwa gusa dufatiye kuri mwe navuga vya ama programme activité action et activité komine zirafise ingene ziba zitunganije bivanye nuko hariho conseil communal itanga orientation kuvyerekeye ingene komine yokora. Hakaba mustantera atwara urwego shingwa ntwaro rwa komine aje gushira mu ngiro imigambi. Rero novuga nti urwego rw'igihugu bimaze kuba amakomine ashobora kwiyarinya byateguwe kuri programme kugira nabo bashobora gushira mu ngiro ama programme bafise kurumva iyo ni politique nationale nta muntu ashobora kuyeshapa. Twese tegeza kujamwo kugira ngo dushobore gutanga contribution par rapport iyo découpage dufise. Rero kwigabanuka ry'ama commune je novuga nti bizofasha cyane sur la responsabilisation. Kare wahoro baza ba mustane jana 19 kubaza ba mustane 49 no kuvuga yuko la responsabilité y'umustane izoba iri hejuru cyo kimwe na buramatari kubera buramatari niba haratwara komi intara imwe makomine nka bon ndiko ndavuga ku bunini bwayo la responsabilité iraba nini gusumba kubera zobazwa byinshi hama kandi nabacaba konseka par rapport y'ingene amafaranga azobakoreshwa mwa kucerekeye amakomine cyane umampagaze cyane kwico cya elaboration du budget participatif ku buryo bazokwentegamwa abantu ibyavuye mu bantu ku buryo baza gushika kwihangira bazotanga muri raporo ya conseil communal na information bashobora guha abantu bakoze.